Wala ussan akka iɛeddan, am asmi tilimini terbaɛt taɣelnawt, walaɣ yiwen umyurar ameqqran, hedreɣ déjà fell-as di TikTok, wakini d Ɛli Ben Ccix. Un grand joueur, un joueur exceptionnel. Malheureusement, ulac wi t-iɛawnen. Ulac wi t-iɛawnen i lweqt-nni, ilaq ad taweḍ 28 n ssna. Surfet-iyi. Ma tewwḍeḍ 28 n ssna, ad k-serrḥen ad truḥeḍ ad turareḍ di l'Europe. Eh oui. Eh oui. Tura, zemren ad truḥeḍ à 20 ans, ad truḥeḍ, ad k-recruter un club, ad truḥeḍ, et cetera, et cetera. Et un grand joueur comme Ɛli Ben Ccix, cfiɣ-as-id nekkini dakini, imi ara turar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, nettaṭṭaf iɛebbaḍ-nneɣ. Ɛla ǧal Ben Ccix, llan wiyiḍ, bien sûr, Beṭruni, Beṭruni, am wakken i wayeḍ-nni, Ɛli Ben Ccix, win ay iban, bien sûr, yella Zennir, Zennir. Aṭas n les joueurs nniḍen i d-yewwin, vraiment, sefraḥen-aɣ, xas ttelɛaben contre tarbaɛt n la JSK, nettwali-ten avec les autres équipes, amek i tturaren, vraiment, c'est de grands joueurs. Wi ɛeddan tura ad d-iwet i Ben Ccix. Ad d-yekker yiwen, un ignorant, un ignorant XXL. Ad d-yekkat di Ben Ccix, ad d-yekkat di Beṭruni imahat, ad d-yekkat, sufi kan ad d-yini kac ḥaǧa ur t-wufqen ara, ur t-ttaǧǧan ara. Ad t-uqmen, ad qejjmen deg-s, ur ẓriɣ ara, ulac acu n wawal ur ttaǧǧan ara. D lɛib, d lɛib. Lfutbol-nneɣ, sliɣ même ass-akini, le ministre de la communication yewwi-d awal ɣef wayakini, d ṣṣeḥ, même les plateaux. Llan wid i d-ittikin i les plateaux, wellah, ma sɛan la qualité de journaliste. Xas yesɛa la qualité akka ad yekcem ad d-yekki i le plateau, mais wellah, imi ara teẓreḍ d acu i d-qqaren, ad as-tiniḍ, wikini, wakini, il n'a aucun lien avec le journalisme. Ad ihedder yiwen ɣef le complot. Ah, acu d complot? Texṣer terbaɛt zdat la Mauritanie. Acu le complot i d-mazal? Texṣer, ça veut dire la tactique de l'entraîneur, ulac, c'est zéro. Terbeḥ la Mauritanie, d lḥeqq-is, mebruk fell-as. Acu ad tettqellibem tiyinnatin bac ad yeqqim Belmadi? Eh non, diri. Cchada ẓẓur, ad t-id-nini s taɛrabt i wid iheddren, iḥemmlen ad hedren taɛrabt, neɣ yettgallan s Rebbi d Nnbi. Win ad d-iqqaren akka, c'est un complot, xedmen un complot, ilaq ad iẓer belli cchada ẓẓur ma yella ur yesɛi ara une vraie preuve. Mačči les soupçons. Mačči les soupçons i s ara theddrem. Ilaq ad yili kac ḥaǧa de, tesɛiḍ une preuve belli effectivement yuqem, yella wayakini. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, tanemmirt-nwen. Mazal ad nuɣal akked leḥwayeǧ-agi.